Dobry dzień Kasiebe, a z nama na ten dobry dzień jest nasz gość Wioleta Seremak-Junkwewsko. Witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry. Dzisiaj będziemy rozmawiać o kaszubskich bajkach. Tutaj pod tym jakby słowem bajki też mamy na myśli tutaj legendy i podania kaszubskie. I właśnie tutaj chodzi o projekt Łepłewic mnie Bejka 2. Pierwsza edycja już trochę lat minęło od niej. Tak, pierwsza edycja, czyli pierwsza książka Opowiedz mi bajkę, została wydana przez Nadbałtyckie Centrum Kultury 6 lat temu. A ponieważ cieszyła się bardzo dużym powodzeniem, więc odczekaliśmy chwilkę, czyli te 5 lat i powstał drugi projekt Opowiedz mi bajkę 2, troszkę zmodyfikowany, trochę poszerzony. No ale o tym to za chwilkę. Tak jest. No krótko mówiąc, chodzi tutaj o publikację, w której zawarte są kaszubskie bajki, ale także różne inicjatywy wokół tej publikacji. Natomiast co ciekawe, wydane będą one w 3 aż językach. Po polsku, po kaszubsku oczywiście i po angielsku. Czy to jest taka nobilitacja dla samej nobilitacji, czy ten angielskojęzyczny tutaj aspekt ma faktycznie jakieś praktyczne zastosowanie? Oczywiście, że ma. Młodzież, dzieci w tej chwili mówią po angielsku, uczą się angielskiego, więc jakby to jest taka przyczyna wprost. Natomiast zamysł był taki, jest bardzo dużo Polonii kaszubskiej, głównie w Kanadzie. Z tego co wiem, mieszkający tam Kaszubi mówią po kaszubsku i po angielsku, średnio albo w ogóle po polsku. Dlatego też chcieliśmy do nich również skierować tę książkę, która będzie zarazem dzięki swojej zawartości merytorycznej pewną lekcją historii, natomiast będzie również podręcznikiem, może stanowić podręcznik do nauki języka, zarówno polskiego, jak i kaszubskiego w piśmie, prawda? I także to jakby był zamysł całkowicie świadomy. Jeżeli chodzi o samą książkę, to tutaj oczywiście wiemy, że są to bajki, natomiast skąd czerpiemy te teksty, które właśnie zawarte będą w Łepłewic mnie Bejka? Ktoś mądry powiedział kiedyś, że żeby poznać Kaszuby, literaturę kaszubską, trzeba zacząć od czytania bajek. Myślę, że to przekłada się na wszystkie języki świata. Zaprosiłam do współpracy Danusię Pioch, której nie muszę Państwu przedstawiać, która to dokonała wyboru tych bajek. Poprzednie wydanie były to bajki takie dość przypadkowe, króciutkie, sygnalizujące przesłania kaszubskie, natomiast w tym wydaniu ukierunkowaliśmy się na wodę. Wodę, która jest wszechobecna na Kaszubach, morze, rzeki, jeziora. I pod tym kątem też pani Danusia Pioch dokonała wyboru. Bajki są różnorodne i są piękne. Ale mam jeszcze tu niespodziankę dla Państwa, ale jak przejdziemy do konkursów, to o tym powiem. Tak jest. Tutaj za chwileczkę właśnie o nich powiemy. Natomiast jeżeli chodzi o 2 daty, które są związane z całą inicjatywą, mam tutaj na myśli 3 listopada i 15 listopada. To będą 2 spotkania właśnie z bajką, możemy powiedzieć. Gdzie i w jakim celu i z kim się spotykamy? 3 listopada będzie spotkanie w Nadbałtyckim Centrum Kultury w Gdańsku. Odbędzie się konferencja Bajki, legendy i podania kaszubskiej dawniej i dziś. Opiekę merytoryczną nad tym całym wydarzeniem powierzyłam profesorowi Duszanowi Paździerskiemu, który jest miłośnikiem, fascynatem i znawcą bajek kaszubskich. On zaś zaprosił na tę konferencję swoich przyjaciół, również parających się kaszubskimi bajkami, przesłaniami. Przyjadą do nas goście z Torunia, z Serbii, z Ukrainy, także i oczywiście nasi polscy profesorowie parający się tym tematem. Także bardzo serdecznie Państwa zapraszam 3 listopada o godzinie 10 w Ratuszu Staromiejskim w Gdańsku, w Nadbałtyckim Centrum Kultury. Odbędzie się właśnie ta konferencja.
I myślę, że tematy poruszane przez prelegentów są bardzo interesujące i dla kogoś, kto kocha Kaszuby, kocha bajki kaszubskie, przesłania kaszubskie, myślę, że będzie to bardzo interesujące spotkanie. Tutaj taka malutka dygresja. Właśnie jednym z organizatorów jest Nadbałtyckie Centrum Kultury i chyba z tego właśnie wynika też tematyka wodna. Centrum Kultury zwrócone ku morzu. No i właśnie między innymi o morzu traktują te podania, które możemy poznać. I dziwnych rzeczach, które w tym morzu się dzieją. Tak jest. Chciałam tylko powiedzieć, że Nadbałtyckie Centrum Kultury jest głównym organizatorem, zaś partnerem naszym w tym wydarzeniu jest Uniwersytet Gdański. Tak jest. W to wszystko włączyło się też Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej. Jako gmach będzie to gospodarz spotkania 15 listopada z kolei. Co dzieje się wtedy? Nie przez przypadek muzeum jest naszym partnerem w realizacji akurat tego wydarzenia. Tomek Fopke, super facet, który po prostu kocha tego typu inicjatywy. Mało tego, maczał też palce w tym projekcie. Będzie nas gościł u siebie. Podczas tego spotkania, oficjalnie nazywa się to promocja książki, natomiast chcielibyśmy połączyć parę wydarzeń. Projektowi temu towarzyszyło parę wydarzeń właśnie takich około projektowych i dwa z nich to były konkursy ogłoszone przez NCEK, konkurs literacki Zwierciadełka Kaszubskie oraz konkurs plastyczny Malujemy Kaszuby. Wpłynęło do nas dużo prac, zarówno literackich, jak i plastycznych. I tu ciekawostka, zwycięskie prace znalazły się w książce. Zarówno te plastyczne, jak i literackie. Jest to oczywiście pewna forma nagrody, oprócz nagród rzeczowych. Myślę, że to fajnie tak w wieku 13-14 lat zobaczyć swoje opowiadanie w profesjonalnie wydanej książce. Już de facto mieć za sobą opublikowany swój utwór. Tak jest. Na tym spotkaniu również spotkamy się z aktorami, którzy nagrali płytę. Ponieważ nie wspomnieliśmy, że do książki będzie dołączona płyta, również w 3 językach. Wersję polską, językową nagrał aktor związany onegdaj z Gdynią, bo pracował i w muzycznym, i w miejskim teatrze. W tej chwili jest w Warszawie, Dariusz Siastacz. Wersję kaszubską nagrał Zbyszek Jankowski, natomiast wersję angielską znana Państwu, przynajmniej z miasta, z morza, Julka Pietrucha, która grała Kaszubkę. Tym razem nagrała wersję angielską i dobrze, ponieważ biegle mówi po angielsku. Całe spotkanie poprowadzi znany Państwu również Adam Hebel. Natomiast uświetni nasze spotkanie występ dzieci z zespołu, teraz nie wiem, czy dobrze powiem, Kaszebsko-Rodzezna. Kasiapsko-Rodzezna, No, tak proszę jest, bardzo, z linii zespół. tak. I będzie jeszcze wiele atrakcji, więc bardzo, bardzo gorąco Państwa zapraszam. Myślę, że jak zwykle u Tomka w muzeum będzie super impreza. No mnie pani przekonała tutaj Julią Pietruchą, no trudno zapomnieć taką urodziwą aktorkę, także bardzo chętnie się wybiorę. Zapraszam serdecznie. Natomiast zapraszamy też wszystkich, więc podsumowując, konferencja prowadzona przez doktora habilitowanego Duszana Paździerskiego odbędzie się 3 listopada o 10 w Ratuszu Staromiejskim, natomiast promocja książki, a także płyty CD i spotkanie z osobami zaangażowanymi w to 15 listopada od godziny 11 w Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie. Na końcu do naszego gościa mam takie pytanie już, skoro, że tak powiem, poznała pani tę tematykę z racji pracy, właśnie tematykę bajek, legend, no dzisiaj w sumie już chyba nawet nie kojarzymy bajek z Disneyem, bo on chyba już nawet odszedł od tworzenia bajek, natomiast gdzieś tam wychowani na twórczości Disneya nie do końca mamy świadomość, jak wyglądały bajki dawniej, więc czym one się różniły od tego, co my dzisiaj rozumiemy jako bajkę i jaka była ich taka moc, która przemawiała właśnie do wyobraźni dawniej. Każde pokolenie właściwie ma swoje bajki.
prawda? Pan jest młodym człowiekiem, więc na Disneyu wychowany, ja na Andersenie i braciach Grimm. Natomiast mnie się wydaje, że właśnie, że bajki kaszubskie są ponadczasowe. One są trochę straszne, wesołe, a jednocześnie mają w sobie taką moc, która przekazuje nam i tradycje kaszubskie, i zwyczaje kaszubskie, które trwają do dzisiaj, które dzisiaj możemy obserwować, a gdzieś jednak miały swoje źródło. Są to naprawdę piękne, mądre bajki, ponadczasowe. Więc tu, tak jak mówię, Disney, bracia Grimm, a bajki kaszubskie są zdecydowanie ponadczasowe i myślę, że dobrze, że tłumaczy się je również na języki, ponieważ one są nieporównywalne. Właściwie gdybym miała sklasyfikować i porównać do jakiegoś gatunku bajek, jeśli o takowym w ogóle można mówić, to chyba nie mają odpowiednika. Czyli nasze bajki, nie spotkamy czegoś podobnego nigdzie indziej i w każdym czasie, w każdym okresie one nie stracą na swojej aktualności. No i dlatego tym bardziej zapraszamy właśnie na promocję Łepłewic mnie Byjka 2. Tematyka tym razem wodna tych bajek. Na pewno tutaj, jeżeli ktoś chce poznawać kulturę kaszubską, to nie może pominąć właśnie bajek. Naszym gościem jest Wioleta Seremak-Junkwewsko, organizatorka prawie i dozyrająco całego projektu Łepłewic mnie Byjka 2. Dziękujemy bardzo serdecznie. Dziękuję.